Pachiyambi Abanda ndi mkazi wawo Madalo adali chitsanzo chabwino mudera mwawo, ndipo adatsegula bizinesi yawo ya hardware imene ndalama zimalowa ngati madzi. Inkayenda bwino kwambiri. Ndikupangira mwana wanga wamamuna chuma chimenechi. Uku kudali kuyankhula kwa Abanda kunyadira bizinesi yawo komanso za masomphenya awo amene adali nawo okhala ndi mwana wamamuna, popeza kuti pa nthawiyi nkuti alibe mwana aliyense m'banjamo. Ndipo Abanda ankamusamalira mkazi wawo Madalo ngati mfumukazi, amamugulira china chilichonse chimene amafuna chakumtima kwake. Komatu sikuti adali olemera kwambiri ayi, adali ndi mwayi ndithu popeza ndalama zimene zimakwanira kufikira kuzosowa za moyo wawo. Patapita nthawi pang'ono mwana woyamba adabadwa, ndipo uyu adali wamkazi ndipo adamutcha dzina lake kuti Enelesi. Komatu Abanda sadasangalale naye mwanayi, ndipo Madalo adazindikira kuti bambowa sadakondwere popeza kuti iye wabereka mwana wamkazi. Bambo, musadandaule, uyutu ndi woyamba chabe, wamuna akubwera. Ndipo Abanda atamva izi mtima wawo kudakhuzumukako pang'ono kuyembekezera mwana wina, ndipo uyutu adalibe naye chidwi kwenikweni. Patapita zaka zitatu kudabadwanso mwana wina, ndipo adapezeka kuti adali mwana wamkazi. Abanda atamva izi chimwemwe mu mtima mwawo chidatheratu, ndipo adasiya kusamalira pakhomo pawo, amangokhalira kumowa, ndipo amabwera usiku akununkha mowa komanso ali ndi mkwiyo waukulu. Ndiwe munda wana msongole basi. Uku kudali kuyankhula kwa Abanda kumunyoza mkazi wawo popeza kuti amangobereka ana akazi okhaokha. Ndipo pakhomopo chimwemwe chidathawa. Ana akazi amene adali pakhomopa amachisowa chikondi cha bambo awo. Ndipo m'malo momagula katundu mu hardware kuti shopu ipitirire chitsogolo, Abanda amakhalira kuononga ndalama zawo kwa asing'anga ati kufunafuna kukhala ndi mwana wamamuna. Ndipo patapita zaka zina zingapo mkazi wawo Madalo adayimanso, ndipo adapemphera kwambiri modzipereka, amasala kudya kuti Mulungu amupatse mwana wamamuna popeza kuti adadziwa kuti banja lake likusokonekera, ndipo zonsezi kuti zikonzeke mpokhapokha atabereka mwana wamamuna. Ndipo tsiku litafika lokuti mkazi wawo Madalo wabereke, kulira kudamveka. Adalitu mwana atabadwa, koma adalinso mwana wamkazi. Ndipo Abanda atangomva izi sadalowe nkomwe mchipinda cha chipatalacho, adangoyimirira pakhomo nkunena kuti maluwa atati nyumba akakwana. Inetu ndine wamamuna osati wolima maluwa ayi. Uku kudali kuyankhula kwa chipsera mtima kwa Abanda, ndipo adanyamuka ndi kumapita. Patangotha mwezi umodzi, Madalo adadabwa tsiku lina kukubwera magalimoto ochuluka pakhomo pawo. Apatu nkuti Abanda adali atakapanga ukwati ndi mkazi wina chisomo, ndipo adabwera naye pakhomopo. Uyutu adali mtsikana wina amene adadzitama kuti anthu kwawo amabereka ana amuna okhaokha, ndipo adawalonjeza Abanda kuti awaberekera ana amuna enieni osati awo amaluwa amene Madalo amampatsa. Ndipo Abanda atamva izi adakomedwa naye mkaziyu pofika kuti adamukwatira. Ndipo atafika naye pakhomopo adamuwuza mkazi wawo Madalo kuti alongedze katundu ndipo anyamule maluwa ake onse azipita nawo popeza kuti apeza mkazi weniweni. Subscribe, like, follow for part 2. Bye.